te rautau, mēnā kāore he pēne, mēnā kāore hoki he ariki nui ka tae mai. He rangi whakahirahira tēnei mō mātou o Ngāti Maunga, kua eke nei ki te te rautau o ngā poukai ki runga o Te Papa o Rotu, ki waenganui i a mātou o Ngāti Mahanga. I roto i tēnei o ngā tau, kua āta whakaritehia ngētehi o ngā tūranga mahi kia kia pai ai te noho o te tuakana ki te teina, te rangatahi ki tōna kaumātua. Nō reira, ko, ko ērā tūāhuatanga i kite nei e, e mātou i tēnei tau, ko te tūtakitahi o te tuakana me te teina ki ngā kaumātua. Kua 100 tau te poukai o Te Papa o Rotu Marae e haere ana. He poukai nā ēnei uri o Ngāti Māhanga kia whakahōnore i te wā i haere a Kīngi Te Rata ki tāwāhi. Kīngi Tūaitia ki te rangi. Tēnei tō tātou taonga, whakamaharatia rā ō ōhākī i waihotia mai rā ki te whenua e oki, okioki atu rā. Kāore e kore he, he akoranga o roto te noho tahi ki ngā kaumātua, te noho ki ō rātou rekereke, ā, me te mea hoki e kore pea tātou e kite, ā, i tēnei rautau anō, ā, nō reira, ko te hiahia kia tino kapo ake ngā akoranga, ā, I tēnei wā, e kōkiri tonu ana ngā kaumātua i ō mātou taha. Ātaahua ki au, ātaahua ki au. Nō te mea, kua hoki mai te whānau ki te, ki te mahi ngā mahi i runga tō tātou marae. Ērā mea katoa, pai ana ki te kite atu i a rātou. I tēnei rangi i whakarewa a Te Arikinui Kuini Ngā Wai Hono i te Pō i tētehi waka huia hou hei whakahōnore i te oranga o tōna pāpā, kua ngaro ki te pō, arā, a Kīngi Tūheitia. I whakamaua kia tina. Tina! Whāriki e! Kua hura, kua hura i ngā ringa atawhai o tō tātou Ariki nui a Kuini Ngā Wai Hono i te Pō, he. Taku aroha ki to tatou Kingi. 20 tau ia e noho ana i konei, tana ingoa, ne, tana ingoa i puta mai tenei marae. Na to tatou tupuna Korowhati i whotu tena ingoa ki a ia. Mai rano, ki te wa i mate ia, to matou aroha ki a ia. Ko Tuheitia, ko te pāpā o Māhanga ko Tuheitia, he, he, he tangata hūmārie, he, he tangata rangimārie. Um, so, i, i whakaarotia e rātou, a ka tika ko Tuheitia te ingoa. Hei tā te heamana o mua o te marae, a Milton Ngaruhe, ko te whakaatu i te Ngāti Māhangatanga te mea matua i te rangi nei. Otirā, te ataahua o tēnei rā, nō koutou, E te Ariki nui, kua rangatira tēnei kaupapa i a koe, huri noa, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā rā tātou katoa. I runga i tēnei rā, kia whakanui mātou i tō mātou kotahitanga kei raro i te Kīngitanga. Tēnā te mea nui, ko, ko tēnei te rā o tō tātou Ariki nui. Ehake tēnei i te poukai o te papa o Rōtu, ko te poukai tēnei o tō tātou Kuini. Aroha ki to tatou Kuini, no te mea kei konei ia he Kuini ma tatou nainei, engari tenei to tatou Kingi. Koia ko te huringa o te tai, kua āta noho mātou o Ngāti Māngai ki te āta wānanga he aha ngā kaupapa kei mua i a tātou mō ngā tau e heke mai nei. Ko ngētehi o ngā whakaaro Kia, kia huri pea tō tātou poukai hei poukai nekeneke i waenganui i ngā, pou, uh, ngā marae e toru o Ngāti Mahanga, a Rāmiro, a Omaero, a Te Papa o Rotu, e whai wāhi atu ai i ērā atu uh, o ngā marae tēnei o ngā kaupapa hirahira mō, mō mātou o Ngāti Mahanga. Hei te Hātarei, ka tū he pō whakanui mā te marae nei. Kia whakanui ka tika ki tō rātou Ngāti Māhangatanga mō te Kīngitanga. Maioha Pānapa, Māu Kaha.